Muy buenas a todos, soy yo, el Hacker 2. Continuamos consiguiendo dinero para comprarme una mejora al coche. Seguimos en Drag Racing. Esta vez no va a ser así manual porque me va muy mal así. Es muy difícil manual. De verdad, muy difícil. Vamos. Tenemos el mismo coche, creo que. No sé. Toma ya. Ok, cajita. Otra cajita más. Perfecto. Oh. Una nueva rueda. No me la voy a poner. La voy a vender. Porque sé que esas ruedas me van a traer mucha plata. Esa rueda me va a traer plata. Es que yo sabía, gente, yo sabía. Ahora miren lo que tenemos. Gente, ¿qué me compro? Esto. O no sé, un pistón. ¿De qué dice? Yo voto por ver aquí qué es lo que tenemos. Ojo. Y no es el último. Dios. ¿Cómo es la bestia? No, ni loco. Bien difícil está. Pero bien difícil. No, hombre. Póngalo más fácil, ¿no? A ver, tía. Todos estos son de 5.000. Estos dos son prácticamente lo mismo. Literalmente son prácticamente lo mismo, solamente que una está cortada y otra no. Supongo que Ahí me gasté algunos pavos. Espero que sí haya valido la pena. Espero y aspiro. Ojito que a lo mejor 17. Antes tenemos nuevo turbo. Nos fuimos bien felices de ahí. No, pero se nota bien poquito, me gusta ver usted. Gente, ¿verdad que otro te va mejor o no? ¿Verdad? A ver, vamos a echar alguna carrerita a ver si de verdad está bueno.
Ojo. Ojo. No. Bestia, me gasté nitro. Ahora cómo le hago. Gente, ahora cómo le hago. No sé. Diablo. No la alcanzo, pero es ni mañana. No la alcanzo, pero es ni mañana. 14, 15. La bestia. Bestia. Si solamente hubiera sido buenito. Esta vez sí, esta vez sí. Esta vez es que no voy a gastar el nitro ahí como un bobo. 1, 2, 3. No, hombre. No, sí. Mano, no jodas. No me digas eso. ¿Por qué? ¿Cómo de eso? Una, dos, tres. Ojo el nitro. Este tiene el otro. Este tiene el S. El que yo tengo, pero el otro, el S. ¿Le gané o no? Si le gané. Nuevo récord, nueva velocidad y todo. Good Freddy's. Y seguridad 65 victorias. ¿Cómo la vernice 65? Porque soy un crack. Ok. Son 65 victorias aseguradas. Se nota que tiene velocidad, pero yo tengo más. Nice. 16, se llegó a ver el 16. Es que se vio incluso, mío. A ver cuánto tenemos ya. En serio. 20 solamente. Eso es. ¡El diablo! ¡Diablo! Jejeje. Aquí sí que no me alcanzan. No sé, Toma. Toma eso. Más de headshot. Le dieron por ahí. O ese. Peomba. Gente. Esta no se la sabe. No sé. Si disparar. A ver qué tenemos por acá. Aquí hay uno escondiendo. A ver qué se esconde. Toma. Por el bolillo. Amigo, ¿quién me mató?
¿Quién fue el que me mató para inventar ese gol? Por si acaso. Y ahora sí, correré, Gordo. Correré. Por si acaso también. Guau. Qué bomba. Pero qué mierda. Mano, ¿quién me estaba matando? O sea, what the fuck. Es invisible que me mata. ¿No? ¿Que hay uno arriba? ¿Acaso? Se bugueó uno. No veo a nadie bugueado. Toma eso. Eso te pasa por no. A ver por acá. Nadie. ¿Verdad? Por acá nadie. Entonces yo hago así. Hago así. Oh shit, me pionda. Me querían quitar de aquí. A ver, ¿soy yo o se esconden? ¿Soy yo o se están escondiendo? Mira a uno que está. Creo que yo sé quién es el que me mata. Toma. ¡Diablo! ¿Quién fue? ¿Cómo que quién fue? A huevo. Peomba. ¡Diablo! ¡No! Ahora sí que sí, valieron madre, hijo. Ya sé quién es. Ese sí, bueno, chao gente.